Durante el desfile de la tradicional huelga de dolores en Guatemala en su edición 116, cientos de estudiantes denunciaron con comparsas, parodias y sátiras la corrupción e inseguridad que afectan al país. La huelga, declarada en 2010 Patrimonio Intangible de la Nación, recorrió el centro de la ciudad de Guatemala organizada por los estudiantes de la Estatal Universidad de San Carlos, manteniendo así una tradición que empezó en 1898. Los universitarios desfilaron al ritmo de las melodías de canciones del cantante Marc Anthony y de PSY, y centraron su atención en los índices de violencia que afectan al país centroamericano y que en promedio se cobran la vida de 16 personas cada día, de acuerdo a cifras oficiales.